Hithāda china buri kathum shai zatda khalei pa hi. Laga chila, kateom maning ko yo, khongphei didi ko yo. Hi guys. Ana chi hi chi hāngkhuira da. Aya. Ni bi shong ba samang shi mam chut mara de. Moi no, ya? Ka thek pam tu lin ko. Oh, tui, ya, ka chei khai. Mi sānao ra ko. Iwui khaksui kachida nawui aming ma. Nawui manglāna malaikahaila. Ringda khalei mirin hi nawui vang khona ma. Ishili mi simsai sāhai didi. Itao de ming sangai ra je. Aya. To ha wei na direct to Brothers Hotel. Pi rang e. Ina hormi pam. Hello guys. Welcome back to my channel. Please like and subscribe. Hello. Cho iva, hello, chilo iva. Hi. Hi. Hi, how are you guys? Chilo. Hi guys, chilo iva. Hi guys. Arui hi ishi phakzā thaknai to, zali zatnao le. Araj bai li kathei mi mazang sāning le. Ili va, ili va. Ili kathei mi mazang sāning le. Iwui viewers bing. Ali katheibing chi comment sāmila, chirep te ba. Eh, nathum yangkha ithum khipālākra sai khangzannao kho. Khangzannao shinao. Ukhrulli. Sāngnā mong do Ukhrul zat than zatda lei. Chara chi haofa ne chi. Haofa. Ina wo. Phakzā thaknai da. Buri kathum shaila zatda khalei. Hithāda china buri kathum shai zatda khalei pa hi. Laga chila, kateom maning ko yo, khongphei didi ko yo. Ava market wui buri. Ava market wui buri chi kathum shai da ya. Ara hi achi phazā khuilaga. Khangrei vak. Chilāka. Khamei kashok haora. Khangrei vak, mei kashok ki jine. Like this. Mama! Arui hi Ukhrul Korean apam market li zatle. Yeah. Bye bye. Inspection zatda lei. Ngathor shong ot makhang ma chang chi. Bye. Bye. Hina ishiwui. Hina awui. Hina la ishiwui. Ashiwui hi kachunga. Pia pia shang le zangmei de ya. Sneaker khamathā zanglei kho. Soshingwui hi. Os, hi mathālei de. Ishinaoli, oh. Ishinaoli machamra. Akhali teonara, akhali haknara. Thei sātlemre. Ukhrulli shopping sātlei kho, Tinuwui dukan li. Tinu na mayangningle. Ot phungrāda khaleine ramwui eina. Hangching. Ot phungrāda khaleibing. Arui hi, ishāva iva ithum hi, Kerala li khuivākhavai ina var akao kathā khaikao kathā teokha yangsāda zatleiye. Fresh, fresh pava akha matākhuinaora. Akao, akao chi teokha hira. Hi lamphong anim dao. Hi lamphong. Hi. Kayāda hiya? Khana kho sālo hi. Hi khani cross. Nga mano kho de. Nisne. Cho. Morok akhawa sāya. Hiva, ya, iwa chungngai ro, ta va khuingai va hiva va. Makrei. Makrei ayu chungkhaina. Chalo, chalo, ima chalo. Chalo. Khaikao. Heikha. Heikha season haophok haira. Na khaikao. Khaikao hi chalo week teokha khuiva khuihaira kha. Teokha khuisang phara. Wani. Ari hava ina aniva. Iram chalo naona hi. Achon KP wui. Achon KP wui ne. KP wui. Oh, thāla. Ala, ala yanglu mo. Eh, ningshida hāngmiao jo. Khalak thei. Hi. Hi guys. Ana chi hi chi hāngkhuira da. Ringphā leila? Ringphā leiye. Hili ara last side da, last side da actually kuibaos. Hili ajan ha. Blazer, blazer suit leilei kho hili. Upper market atung hili. Ajava zingham teokha shokhaida. Shosera ajava. Chi. Upper market is second hand line. Hi, Eva. Hi, guys. Say hi, guys, chilo. Hi, guys. Chila, guys. Hi, guys. Say hi, guys. Arui ishi hi. Nani, ichang iyung sana ka. Zingkum kakānhaira zakmak thei, sorsei jikha. Idao Mayophiwuili vāsāda zatleiye. Mayophi khi shangnaoli da mui. Kasomva. Kasomva, Mayophi Kasomva onkahaina ara. Oi, ara ashi. Oh, Kasomva ja khangjala. Original ne. Acha, ara khi onkahai da. Ara ashi chi khili do. Kaputang. Riphung maidai. Ha? Riphung maidai. Riphung, Mayophi Riphung. Oh, chithā maidai mai. Ina awuili vāsāda zatleiye. Riphung zu. Riphung. Thāda. Kasā kawui thili thāda azak thei kaji sāhaida. Nervous la kāda lei, excite la sāda lei. Thāda. Laosei. Mayophi shangat lei kho. Ara mashi shimli shimli jina chilera sākai. Hi guys. Hānglo se. Hello guys. Hello guys. Oh, wait, wait, wait. Weather now, see. Ara mashi mi ta shaina. Oh, weather now, see. Eva, maringphāli. Na khi khanao le? Mazaira. Mashaiphā. Shaiphā, chimang di tei jila. Ukhrulwui zingyat hi yangmilo. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello Jo, hello guys. Hello guys. Shangshung, shishim, oh, iwui hi light. Ara jimningla. Oh, kathui. Vāshungai, arui hi. Nang khamang matang mang ranrangai kha. Weather va nam sāpai thure. Ayo. Video. Ai, iwui shung su to pai. Ai, kim thang, kazing ro da kazing dong sha, theisar da ngai ne. Ayo. Ni iwui shong ko samang shimam chut mara de. Moi no, ka thek pham to lin ko. Oh, thui, ha ko kachei khai. Iwui thao ji yung phun na. Zingam kasang khui de, thei mi da de. De shina ko. Na, iva kheng dao ba. Ini ji, khararchan thukna sāda video lam kapai thure. Video kapai ka khararchan kasā ji mung da ma da. Chieina, ya ha, leishina ko, idom yo, phi yo. Arui shinao ngarā ji, zatdao sā jila mamayāla, ashiwui playroom li gari thaolaga ngareolaga pamda khalei ji. Mamayā thure zatdao sā jilala. Idom yo phi, khanao kungli samphangli naruma. Hina ashinao khararva ni wo, azak chi, leikashi chi. Charshi ni ya. Azak khamathā chi, kachar chi. Aja weather hina hi. Ukhrul weather. Hina last vlog ko, iwui Ukhrulwui vlog. Leishina ro ko. Ara iwui hi shachon ni ishamuina, sāmitle. Tharwui amai mang tabrangai ta. Makaplu, azakli va. Sā, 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 amlei. Ipao, ipao. Kala chaloila tālaga awobra amira shimkhur ramnaobing saikorali samphanglaga chonphang aina. Chaloila tālaga Ukhrulli hamsangda kahaiya. Ara akhama ngathor hi zatkhavai ngaran sāhai. Okathui mikumona khangarān. Ungkashung vākashung saikora hi mikumona khangarān. Kha Proho Jishu Khristana narāwui shim hi eina akhama ngathor zatphokda leida khalei lung isā. Okathui hunna khala okathuiwui lung hili. Ini pekahaniwui, ini ha ngarābing, naongarābing, arui ngarābing. Hello, good morning and welcome back to my channel. Ara ishi hi, aja date 4. Chieina ishi arui hi Kerala tākhavai rānaire. Arui pung 3 tāfe. Chieina chi thuilo eina pamle ivala. Ishi flight hi pung 9wui ne wa. Ngathor pung 9wui ya. Chieina aja va tāpi sangkhavai plan va sā chine kha. Tara flood pa china matāpi sangpai thuda. Direct sāki chine. Chieina arui hi pung 3:30 tāki jire. Zatura re ishi Imphal li airport li pung 7:30. 7:30 shikli vāshung kha kapai. Iva chi. Hi. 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 Maringphākle. Phāye. Kerala tākli chi. Phāya. Daddy li tao siang iva. Arama shongfali. Shongfawui thāda mathang mathang. Kapsera sāke. Zatura re. Ha? Cho. Ishi. Tangmang ting fe. Isharon khararshina thāndare. Kaunglila ashina tākhui, khavālila ashina mathāmi. Ishiva mazanglala, lumturin thānkhami chimang ningshinare kho, ishachon eina ishi amaili. Ishi arui Imphal tāshunghaire. As, aja va Imphal li iwui ot akha khani lei chini wo. Sāpai chure. Arui ishi Imphal Airport tāshunghaira. Pung 6:30 mang tāfiya. Laga khi sāpamsāsi do hili. Ishi iwui khangariknao chi phaningyanglu. Khi sāsāni khala hili. Ishi va airport li walk lo dum dum. Exercise sā. Shi. Ni sha maya ni. Mamangphā. Shephāla. Maringphā. Ringphāla. Daddy li vāhaosa. Daddy li vāhaoki je maringphā. Maringphā daddy li vāhaoki je. Ringphāya jino. Ringphāya. Mama, Baba, Baba. Daddy, Oh, kasā je. Ishi arui flight li kāpamhaira. Ara Imphal eina, Imphal to Kolkata. Chili flight change kasāra, pung 1.5 layover leiya. Laga Kolkata to Cochin Airport, chili pung 3:30 li tāshungra chili. Kasā kha, kachot kha. Iva. Ukhrulli pambing. Ringphālāk eina pamsālu. Shikna ringphālāk eina vacation ngasakhaihaira. Avāvali ungsopam, āwo anili ungsopam, achon ngarā, iwui apā ngarā, iwui amei ngarā. Thāda ngasotnao shimkhur katonga masamphanglaga thāda ringphā, ringkaphā vacation akha ngasāhaira shiva. Iwui ngasotnaobing, thāda ithum, nathum katongana, shimkhur katongana, na ringphāmilu, shongza mahaimilu da hāngkhami chiwui vang ningshinaira ko, ishi ara flight li kāpamhaira, surprise sāhaora. Khanao kongli ringphālāk eina samphangsa. Mi sānaora ko. Ko exactly 5 haora. Imphal, Manipur chi tara phongda khalei chi atungwui yangtākha hithāda thei china chi. Tarana pemhaira. Chothairara Imphalli kapambing. Hello guys. Hello guys. Yer shokda lei wo, na khisam jiva. Iva. Achiva. Ishi hotel kazā kayāng hairara. Iva. Iva. Chicken noodles. Chicken biryani. Chuchu, where is yours? Chuchu, shephāla, shephā. Chicken biryani. hi Ukhrulwui zāda khalei, Ukhrulwui. Ukhrulwui eina direct sāda. Hai, hai. Shapai ba. Good. Shapai ba. Shapai na? Hello. Achai shapai ba. Cheers. Arui ishi hi Kolkata Airport wui eina Cochin Airport tākhavai flight tongkhuihaora, flight tongkhavai zatleiya. Cho, ishi ara pailuihaora, Cochin Airport tākhavai ara direct. Iva, Iva, maringphā? Ringphāla? Kochi li daddy li da samphang je maringphā? Maringphā? Yo, chewing gum chi. Maringphā? Ringphāya. Kochi da kuji maringphā? Ringphā. Aeroplane katongli muiya hithā phokhai thāda. Ngachee phokhaine. Wuklung kathirlāk. Ngachee chi. Nganuk kafulaga yang aeroplane chili kaji. Ngahong kashā chi yangtālaga, ngachee. Kapai ningne. Cho, ara ishi Kochi tāshungra kho, Kerala na hi. Kerala Kochi city na hi. Hiliva Kerala li Tangkhulnao chā maleithuda. Thāda makathei zangsākha hi Kerala na hi Kochi chi hithākho. Thingrong mang, laga UP arong mang. Kerala hiva very green and clean apamlāka. Yangmilu, tara, tarana huinamei. Thingrong mang. Kathar chi, paning city kathar eina compare sākha thei. Ishiva ngarai sānlāk eina ngaraida leiya. Khamong khamongli, yangvā yangvā sho. Ngazin rāhaikha, nali honpam sho. Khamong khamongli, yangvā yangvā sho. Ivāwui socks chi, rāda lungli khok. Rāngai niya. Ringda khalei mirin hi, nawui vang khonama. Chiji, kiji ne, on kiji. Come on, come on, li, yangva, yangva sho. Ngazin rāhaikha, ishi, nali hotpam sho. Cochin Airport. Come on, come on, li, yangva, yangva sho. Naongarāli iva ngarāshon, ngarāshon. Daddy na on brak mi me. Chida. Mommy wui na best. Mommy wui na red rose. Iva eina Juju wui na pink and yellow rose. Ash. Nice, eh. Kachot atamli, nice, eh, imang mathānkhui. Nawui leikashi chi phaningunglaga. Kachot atamli, imang suikhuiya. Makānda phang. Oh, ishi Kochi kashok haikha. Iva one. Chida, one chida. Khamongli, yangva, yangva sho. Ngazin rāhaikha, nali honpam sho. Ishi Kerala kashok haikha, Kochi kashok haikha. Kashok haira. Daddy li samphang haikha, Ichiba li samphang haikha. Sākha Daddy li. Mami. Ha. Achai. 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 Ichili miss masai sākha Daddy. Sai sai. Ichili kayākha miss sāsai khala. Ni sāngai da iva ngoshi kada kum sā. Zimiksho kayākha thili samphangda he. 60. 62 days. 62 days wui thili samkaphangna. 62 days Ukhrul li pamhailaga. Finally, ishi Kochi kashok haira kho. Thainai ngathor wui eina, ngathor pung 2li thuilaga, ngayā pung 2, ngathor pung 2li thuilaga. Thainai, chothaira, chothaira. Ishi nao khanila chothaira. So, ishiwui otbing chi. Hanthing hanrābing khuikaka. Hi marok hi achar sāra kg akha khuijina wa, hi marok hi kg akha. Laga hina ningron thei. Amei ngayomi ningshinaira kho, amei ngayomi na thangmina hi. Ashi yamkuiwuina hi, amei ngayomi. Laga hina theisui, ishāni theisui akao. Hina machi, machi hi ishānina akha, anina akha da sangmiya. Hina marok, marok achar. Ithum mayo phi ningshinaira kho, nawui marok achar hi Kerala li rāshunglāk haira kho, Kochi li. Laga hina, arui theisui. Arui kri hāngwui theisui, shefa jong kho dewa, arui hi, anui. Laga kasāng haipai chi. Ithum Semichon shāva ningshinaira kho, nawui theisui, shefana shailu haira kho. Marok akao, ishānina sangmiya. Laga hi, hila. Hila Semichon shāvana sangkhamina hila, hi local wui yanga. Hina khaikao, hina chalawui khaikao. Chi, khaikao. Hi ishāchonna sangkhamina, hiva Meitei va Meiteiwuina, Imphalwui. Hina khihok lam theithura hiva hi. Kha khalaga shaiphā si je. Laga hina phasā Moitina ningshinaira kho, nishāmei kavai ningna shāki jina hi. Phasā ningshinaira. Hina yongchak athā. Yongchak athāna hi. Laga hina thangching. Thangching khani khuikai, kaini ka, jim kailāk chi kho. Hila khorphungla hila Moitina chi i suiyaoni kada phaning chi kha, awui hithāda masāsālāk lang leikai de, masuilāk, aruila lui nganam fei. Fresh kasā chang chi. Ningshinaira kho, shefa ta shaihaoke. Laga ithum mayo phi, nawui khaikao, sākao hi, ya, okthui hiyākha. Anui atamli kg 4, chikakai jimai de jo, 3 4 kare. Ningshinaira kho, hiyākha sangmida. Hina kangshoi shaiva masa hi. Sākashai vāra ishi, ningshinaira ko. Hina idao Rinyaophi. Chalawui ma, makrei, ma kachikva chi, sam kachikva chi chi. Rāshunglangaira ko, Kochili hina khanui semshaira ko. Ina ningron thei atham. Chi. Ava market li khui china wa. Chi mana i han chungdam khui kam na chiva. Mangai. I wot la kha chungao, jida han chungdam phungpai thuda hi mangai. Ningshinaira ko sangkhamibing katongali. Ringphālāk eina shaira ko ara hi. Ningshinaira ko katongali.